For tonight's video, today afternoon palang gali kaya guys ge. For this afternoon's video, imawiro man kami kay dar-en kag iprosesyon este. Idar-en natin ang atin drums sa may agila kay ginbooking ruman ang atin nga lata. So iuksen natin tana kay medyo top down lang nga may gamay nga drums ang kargahan natin. So kinanglan balagan natin anay sanda starring ang atin nga pinaka chubby nga drummer. Pre ako on hand nga nagakasi kag magbulag kang atin nga drums kag carrier para makarga natin. Kag syempre medyo buhay kay medyo awat uksen kinanglan i-adjust para natin. Kang naukas rin natin guys. So i-plaster rin tayo natin na tana sa atin nga top down. So amo kaya ang itsura ka atin nga set ka drums so kung bulagan ang ana nga carrier kag pagkatapos ikabit sa tricycle sa top down gali kag idar-en sa agila. Medyo dasig-dasig ang amon dyan kara nga dlagan starring si Mador pati ang mga gwapuhon nga mga drummers kang tropang Survives. Survives, yeah! So medyo 120 ang atin nga dlagan kay kinanglan natin maghinay-hinay o di bala nami daw ga joyride lang tanatamon kay ang amo tananamon niya nga obra kalingawan lang tanamon niya pero may extra nga income kag nami kay nagasulid tanatamon diya kaya guys. So diya pa lang kita sa Sentro Norte kay sigdasi kitang dlagan kag syempre may cut man ibo alangan man nga wara ay kun wara ti cut ba maabutan man taten ka siyam-siyam kag may pakyut pa abay si Mador permi lang starring si Mador no. So diya rin kita guys sa may Agila. Diya kita kara matukar. Medyo nahapunan kita mga sangka oras gawa man dlagan kay 120 ang amon nga patak sa amon nga top down yawan kita katansya kay ang aton nga carrier sang kakarsada gid sakop na di kinanglan natin mag-adjust hinay-hinayon tay kay budlay kung dasigon ta kasi kun magkrawigit karon pero pag ra ba man-an lang maan lang si Juma Rafael kara nag-design kag si Badjan nag-welding pag ta na ra pero kinanglan ta lang halungan kay budlay naga-repair kag budlay naga-kid-an kun maguba pagid medyo sakit sa bulsa kag medyo tiyempo gid eh medyo maawatan basta rapid tan lang kita dyan kara guys wala anay kita ti time lapse para nga at least manamnam nyo man kung gaano kadasig kag kung gaano kabudlay mag biyahe ka amo kaya pero ang namian lang tanamon kay kung maglagaw tamon diya kaya sadya no kag sarapa katel tanamon mga lima magpatik kisalang ya tanatana pero sa kaya daw medyo duro rin ang nagabook kanatin no buti syempre lipay tamon ilipay ta mga bata nga imaw ta. Anyways ang mga imaw ko ra gali mga estudyante para guys sa UA sa CCC medyo lain-lain kung sa diin kag rapit lamang kita so naga panalayday pa kita dya kung diin kita mapundo kay wara kami kamaan kung diin ang pwesto diin ang balay kag kung diin kami maplastar kaya kay kinanglan pagid namon itaked kag bilugon ang carrier para sang kaguruyudan lang. Nakita mo ang angkas ko sa likod. Tawhay lang may pulos man gali habi ko hindi mapuslan kay angkas lang dyan tana sa likod pero med lang kay daw traffic enforcer man tana no. Nan may pasinyas-sinyas pa kung maguron or hindi. Ayos. Kag kang nakaabot ra kami dya ginpang-ukas ra naman guys ang drums no kinanglan na natin ya tana i plastar itaked i-connect rin tana para nga matawhayan kita kag syempre dyaran kita guys sa kilid kasimbahan dyaran gali kaya sa gladya kay boss no shout out kay boss tana kara ang atin nga main sponsor tana ang nag-hire gamor yang drums atin no, sa pihak kag kang nakaabot rin kami ginpatukar na kami ng daya rin pamatiin nyo. Oh, di bala patikim pa lang ra guys. Pagkatapos bawa, grabe, may nagaabot dayon nga mga mahiwagang bote. Kita nyo ran? Bulong kuno ra guys sa uhaw kag vitamins. So kita-kits sa ruman.